Wa duna ashaabihim, kaŋ si duɲɲa huna sahaabey. Ɲa fo cine. Irkoy m'iri sutura. Wa min akazibihi, a te ga tun a wane taarey ra, taari 17 no wo-din. Ahmad At-Tijani, ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kaŋ a te Irkoy diya ga. Qawluhu, Tijani senno kaŋ a ga ne, wa anna man ra'ani, kaŋ boro kulu kaŋ di ni ga, nga Tijani, fakat diyaŋo hinne hinne, ghayatuhu, bora hon kaŋ fa yadkhulul jannata, bora ga furo aljanna, bila hisabin, kaŋ manti nda laasaabu, wala iqabin, kaŋ manti nda gurzugay, wala yu'azzab, i si bora gurzugay. Wala matma lahu fil illiyin. Yaadin no ma ne, wala matma, tammayo si no lahu bora se fil illiyin. Illiyin no tu nangu kaŋ i ga konda cimandikey hon funde. Illa an yakuna mimman zakartuhum. Kala day bora ma te borey kaŋ filla i se wo. Wa hum ahbabuna, no tu ni hon baakey. Wa man ahsana ilayna, ni boro kaŋ boriyandi ga kaani gay Tijjaani ga. Wa man akhaza anna zikra, ni boro kaŋ zikir ta ni gay do. Fa innahu bora, yastakirru bora ga tabbati, fi illiyin, illiyin no nangu kaŋ i ga konda cimandikey hon fundey, way bora ga tabbati no-din ma'ana kamar ga nda ngey. Wa kad damina annabi sallallahu alayhi wa sallam lana, way Irkoy diya no na se nga sombu ngey se, haza wo-ne bi wa'din sadiq, da alkawli kaŋ ga te cimi hone, la khulfu lahu, kaŋ fo ciray si a ra, illa anni, kala day nga wo, istasnaytu man adani. Kala day anni kaŋ nga, istasnaytu nga, man adani, boro kaŋ na ni ibetaray. Ba'da al mahabbati, hari banda kaŋ bora goro a ga ba ni ga. Wal ihsan, bora goro a ga boriyandi ni se. To, kulu bora ye ga bare ga te ni se iber. Fala matma lahu fi zalik, to, tammayaŋ si no bora se, a ma tamma noodin wo bora se ga du a koyne. To, iri ma guna Tijjaani se ne wo ka dake dake care ga day. Wayboro kaŋ di ni ga, diyaŋo hinne, bora cem fa ni no te alzanna, a ga furo alzanna kaŋ manti ni laasaabu, kaŋ manti ni gurzugay. Diyaŋo hinne hinne. Wo-ne Ibrahim Ɲaas ni ci. Tijjaani alfaga beeri ba no ni ci. Tijjaani no ti bora kaŋ ni jina ga. Diyaŋo hinne. Diyaŋo hinne ɲa fo si ne. Irkoy se gune. Wo-ne boŋ no boro yaŋ go ga me kufu ka. Yaadin no way, bora ma si tamha hala nga furo illiyin. Kaŋ Irkoy subhanahu wa taala ne, innal abrara lafi illiyin. Kitabun marqum, yashhaduhul muqarrabun. Irkoy ne, boro gumey, cimandikoy henney, i go nangoro kaŋ se i ne illiyin. Cimandikoy henney. Amma boro si te cimandikoy henno, kala day da ni ba Tijjaani. To, borey kaŋ i ga hin ga koy illiyin ba hala Tijjaani ga hay bine. Ngey mo mate no? Wala i n'i maayey gaayi no hala Tijjaani ga kay jine wala fo? Ɲa fo si no. Tijjaani donda alsilaamey gumo wallahi. Irkoy subhanahu wa taala day ma kay banda haŋ kaŋ a ga hin ga nda taaray nda hawaray wo yaŋ boŋ. Way, kala day boro kaŋ boriyandi ga kaani ngey ga, ngey baakey, nga ma i ma ne ahbabuna, ahbab sheekey filaana. Wa man ahsana ilayna, ni boro kaŋ boriyandi ga kaani ngey ga. Da boro kaŋ, wa man akhaza anna zikra, ni boro kaŋ wird ta ngey ga, wird. Fa innahu bora yastakirru fi illiyin ma'ana, bora ga tabbat illiyin kamar ga nda ngey. Way wo-ne Irkoy da no ni se nga sombu ni se da. Alkawli kaŋ ga te cimo ne. Kala day nga bumbo ni Tijjaani, ni ka borey di yolla boro kaŋ na ni ibetaray baakasinay bande. Baakasinay bande. Irkoy subhanahu wa taala m'iri betu. Tijjaani, wallahi, a hon hasara. A to nangu kaŋ a si hẽ ga bumbo no alsilaamey ma daŋ ngey funa ga. Zama mate kulu kaŋ borey te, Tijjaani hẽ ga borey se. Kala day iri ga ŋwaaray Irkoy subhanahu wa taala ma ciiti ngey nda borey game. Wallahi mo a si kwaala. Wo si kwaala. Zama Irkoy zeeno, ni kulu kaŋ na boro fo darandi, to, ni wo kay ma sombu ni boŋ ga. Irkoy diya ne, za ni bumbo zunubo, bora kaŋ dira ni mo zunubo. Guna jama kaŋ dira Tijjaani maa ga. Bandi, foobiye teeko, kaŋ i n'a gaara gaara, i ma ye, a ma yeene, a ma yeene. A ka nga ma alsilaamey zamba maa ga, ka ga Tijjaaniya sintin. Wo-ne mo no iri ga gaayi nda ɲa fo sine. Kala day Irkoy ma iri to hino darso, iri ga tun taaru 18 boŋ. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.